Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Lugaa Sou da'juov zaang, yiem 18 yiemc mingh taux 24 yiemc. Lugaa Sou da'juov zaang, 18 yiemc mingh taux 24 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Maaih hnoi Yesu yiem lengh nyei dorngx, ninh ganh daux gaux. Sai-gorx mbuo yaac caux ninh yiem. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Zuangx mienh gorngv yie se haaix dauh? Sai-gorx mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv meih se yietc dauh loz-hnoi nyei douc waac mienh aengx nangh daaih. Yesu aengx gorngv, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Bide dau, Meih dongh Tin-Hungh paaiv daaih nyei Giduc. Yesu hatc ninh nyei sai-gorx, heuc ninh mbuo maiv dungx gorngv naaiv deix sic mbuox haaix dauh. Ninh yaac gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie, dorh yie mingh daix guangc. Mv baac nqa'haav buo hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yaac kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, gan Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux gan Ziouv, mbuo buatc maaih deix gan Ziouv dongh maaih baengh orn taaih baengh nyei ziangh hoc, liuz yietv buangh zuqc seix hnyouv ziouc tuix bouc mi'aqv. Yaac maaih deix aengx ca'lengc, Buangh zuqc naanc zingh youh nzauh nyei ziangh hoc, ninh mbuo jaa gan Ziouv, jaa sienx Ziouv gauh wuonv gauh longx. Mv baac haaix zanc naanc zingh youh nzauh jiex liuz, njien-youh nyei jauv daaih taux, nauc nyitc nyei jauv daaih taux, ninh mbuo yaac la'kuqv Ziouv, maiv oix gan Ziouv aqv. Zinh ndaangc hnoi I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo oix gan jienv Ziouv mingh, se weic zuqc Ziouv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, se weic zuqc Ziouv liuc leiz nyanc hopv bun ninh mbuo, se weic zuqc Ziouv tengx ninh mbuo zorc longx camv nyungc baengc. Mv baac maaih zoqc nyei za'gengh fungx ninh mbuo nyei maengc gan Ziouv. Maiv gunv buangh zuqc seix hnyouv, buangh zuqc njien-youh, ninh mbuo gan Ziouv, ninh mbuo nyei sienx fim oix zuqc maiv dungx tuix bouc. Zoqc nyei mienh haih mengh baeqc, zoqc nyei mienh haih duqv hnangv naaiv. Weic naaiv, taux Ziouv Yesu zuqc zorqv, Ziouv Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu zuqc daic, maaih camv mienh tuix bouc, maiv gan Ziouv aqv. Hnamv nyei mienh muoz, ih jaax hnoi mbuo naaiv gitv lungh ndiev yaac hnangv naaic nyei. Maaih camv mienh gan Ziouv weic duqv maaih zinh nyaanh. Maaih camv mienh gan Ziouv weic duqv maaih mengh dauh mengh hoc. Maaih camv mienh ndaam mengh gorngv gan Ziouv weic oix duqv lungh ndiev yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh hiuv taux yaac taaih ginx. Ih hnoi, Ziouv nyei waac nuqv taux yie ganh, yaac nuqv taux mbuo mouz dauh lengc jeiv nyei. Fih hnangv Ziouv nyei waac benx waac-naaic, naaic taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Mangc gaax mbuo gan Ziouv weic haaix nyungc. Se gorngv mbuo gan Ziouv weic duqv maaih mengh dauh mengh hoc, mbuo gan Ziouv weic duqv yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh hnamv mbuo, fongc horc zinh nyaanh tengx mbuo, fai mbuo gan Ziouv weic mbuo duqv zoux naaiv yiemc gong wuov yiemc gong, duqv zoux cou nyei wuov yiemc mienh, mbuo zunh nyei doz, mbuo gorngv nyei waac fai mbuo baaux nyei nzung, maaih camv mienh muangx, maaih camv mienh natv buoz-ndoqv nyeic bun mbuo, laaix mbuo haiz buangv hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo gan Ziouv, mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv daaih zoux mbaeqc nor, mbuo gan Ziouv mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo gan Ziouv yaac gan dorngc nyei. Mbuo gorngv mbuo gan jienv Ziouv mingh, mv baac taux setv mueiz Ziouv gorngv Ziouv maiv zieqv duqv mbuo, yaac maiv hiuv mbuo, weic zuqc mbuo maiv zien-zien nyei gan Ziouv. Mbuo gan nyei se mengh dauh mengh hoc. Mbuo gan nyei se zinh nyaanh. Mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu oix mbuo, maiv zeiz heuc mbuo kungx sienx ninh hnangv. Ziouv Yesu yaac heuc mbuo oix zuqc gan jienv Ziouv mingh, lamz gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec. Mbuo nyei maengc oix zuqc caux Ziouv Yesu Giduc nyei maengc. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen oix zuqc ceix jiez Giduc nyei sin. Mbuo nyei maengc oix zuqc caux Ziouv Yesu Giduc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Oix duqv hnangv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh mangc mingh Ziouv nyei waac gorngv taux gan Ziouv. Mangc gaax mbuo zien gan Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix. Zien gan Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc siev haaix nyungc. Gorngv taux gan Ziouv, da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se yietc dauh mienh oix gan Ziouv nor, oix zuqc lengc jeiv zien-zien hiuv ndorqc Ziouv. Naaiv nyungc hiuv taux Ziouv, maiv zeiz hnangv bouh tong dauh dauh mienh hiuv taux Ziouv. Ganh oix zuqc lengc jeiv nyei hiuv taux Ziouv, hiuv duqv gorngv Ziouv benx yie nyei Ziouv, Ziouv zoux yie nyei ndaauh kaux dorngx. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo hiuv Ziouv hnangv yietc zungv bouh tong mienh hiuv Ziouv nor, yie sienx gorngv mbuo gan Ziouv gan maiv duqv ndongc haaix lauh. Duqv longx, duqv njien-youh, duqv maaih baengh orn nyei ziangh hoc, mbuo hungh hec nyiemc gorngv mbuo benx sienx Ziouv mienh. Mbuo hungh hec gorngv yie gan jienv Ziouv mingh. Mv baac yietv buangh zuqc seix hnyouv, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc baengc tongx, mbuo ziouc tuix bouc, mbuo maiv gan Ziouv aqv. Weic zuqc mbuo ganh maiv gaengh zien-zien nyei zieqv duqv Ziouv Yesu Giduc se dongh haaix dauh. Weic zuqc mbuo ganh maiv zieqv duqv dongh mbuo gan mingh nyei wuov dauh Ziouv se dongh haaix dauh. Hnangv naaic, buangh zuqc you-nzauh, buangh zuqc naanc zingh, mbuo cingx daaih tuix bouc. Mv baac se gorngv mbuo ganh, mbuo zien-zien nyei zieqv duqv dongh mbuo gan mingh wuov dauh Ziouv se dongh nernh jiex nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo, daaih njoux mbuo, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh nor, yie sienx gorngv maiv gunv njien-youh, baengh orn fai buangh zuqc seix hnyouv naanc zingh nyei ziangh hoc, mbuo yaac kaux ninh, mbuo yaac gan ninh mingh. Yiem ih hnoi mbuo juangc jienv doqc Ziouv nyei waac se yiem Lugaa Sou da'9 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc. Yiem naaiv deix buo yiemc Ging-Sou, Ziouv Yesu naaic ninh nyei sai-gorx, Zuangx mienh gorngv yie se haaix dauh? Sai-gorx mbuo dau, Maaih deix gorngv Ziouv Yesu dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv Ziouv Yesu dongh E^li^yaa. Maaih deix aengx gorngv Ziouv Yesu dongh loz-hnoi nyei douc waac mienh aengx nangh daaih. Naaiv se Ziouv Yesu yiem wuov gitv lungh ndiev ga'nyiec bouh tong mienh hiuv taux Ziouv Yesu se hnangv naaic. Se gorngv kungx hiuv taux Ziouv Yesu, se hnangv dongh jiex daaih wuov deix maaih mengh dauh mengh hoc nyei wuov deix mienh hnangv. Naaiv nyungc hiuv, naaiv nyungc sienx fim, maiv haih dorh mbuo ziepc zuoqv nyei gan jienv Ziouv mingh taux daauh taux mueiz. Liuz Ziouv Yesu naaic ninh nyei sai-gorx, Zuangx mienh hiuv yie hnangv naaic, aengx maaih meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Liuz Bide ziouc dau, Meih dongh Tin-Hungh paaiv daaih nyei Giduc. Dongh Bide dau nyei waac, Matv^taai fiev daaih hnangv naaiv, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Yiem naaiv mbuo buatc Bide hiuv taux Ziouv Yesu maiv hnangv bouh tong ga'nyiec mienh hiuv. Bide zieqv duqv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh. Bide zieqv duqv Ziouv Yesu se dongh I^saa^laa^en Mienh zuov nyei wuov dauh Ziouv, dongh Tin-Hungh nyei nduqc Dorn. Naaiv bun cing Bide zieqv duqv Ziouv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, benx ninh nyei ndaauh kaux dorngx wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo oix sienx wuonv Ziouv, mbuo oix gan jienv Ziouv mingh, mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh hnamv yaac korv-lienh mbuo wuov dauh, dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yaac koi jauv bun mbuo mingh duqv taux tin-dorngh wuov dauh Ziouv. Liuz cuotv liuz Ziouv, maiv maaih ganh dauh haih tengx duqv mbuo hnangv naaic aqv. Se gorngv mbuo hiuv ndorqc Ziouv hnangv naaic, mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, buangh zuqc you nzauh, buangh zuqc naanc zingh, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei mbaeqc yaac maiv goiv yienc, maiv tuix. Weic naaiv, mbuo gorngv mbuo gan Ziouv, hiuv ndorqc Ziouv, hiuv longx Ziouv, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv yiem naaiv, se mbuo gan Ziouv, mbuo oix zuqc sienx dingc Ziouv. Ziouv nyei waac yiem 21 yiemc gorngv jienv mingh. Yesu hatc ninh nyei sai-gorx, heuc ninh mbuo maiv dungx gorngv naaiv deix sic mbuox haaix dauh. Ninh yaac gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie, dorh yie mingh daix guangc. Mv baac nqa'haav buo hnoi yie aengx nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo gan Ziouv, mbuo oix zuqc sienx Ziouv. Mbuo oix gorngv nyei yiem naaiv se maiv zeiz gorngv mbuo sienx maaih Ziouv Yesu fai maiv maaih. Mbuo oix gorngv nyei se mbuo oix zuqc sienx gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, paaiv Ziouv Yesu Giduc njiec baamh gen cuotv seix daaih tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax laengz daic, zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Mbuo sienx Ziouv, sienx Ziouv daic, sienx Ziouv aengx nangh daaih, naaiv norm dorngx se longc jienv haic bun taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Weic zuqc kungx maaih mbuo sienx nyei Ziouv Yesu cingx daaih haih hingh duqv jiex zuiz, hingh duqv jiex daic nyei qaqv, daic mingh aengx nangh daaih. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mienv, ziex nyungc zienh, haih zoux camv nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac yietc zungv zuqc zuiz gunv jienv, yietc zungv zuqc suei yiem daic nyei qaqv. Kungx maaih Ziouv Yesu cingx daaih haih hingh duqv jiex zuiz, hingh duqv jiex daic nyei qaqv hnangv. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx naaiv norm dorngx. Se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv daic weic mbuo, yaac maiv sienx Ziouv aengx nangh daaih weic mbuo nor, mbuo nyei sienx fim sienx maiv zuqc, mbuo nyei sienx fim yaac sienx maiv maaih jaax-zinh. Ih jaax hnoi maaih jaav leiz camv haic cuotv daaih. Jaav leiz oix gorngv Ziouv maiv gaengh zien-zien nyei daic. Ziouv kungx muangv hnangv. Biopv jienv buo hnoi, Ziouv aengx panh nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se jaav leiz, naaiv se maiv zuqc, naaiv se mingh pien Ging-Sou, mingh maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix liuc leiz weic njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ziouv Yesu se Ziouv Tin-Hungh ganh nyei ndoqc Dorn, duqv paaiv yiem tin-dorngh njiec baamh gen cuotv seix daaih weic mbuo baamh mienh, cuotv seix daaih hnangv mbuo baamh mienh, doix nzengc mbuo baamh mienh yietc baeqv buonv baeqv. Mv baac Ziouv maiv maaih zuiz. Weic Ziouv maiv maaih zuiz cingx daaih haih ndaam mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz-ndui zuiz-nipc, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc daic, zuqc biopv jienv. Mv baac zuiz nyei qaqv maiv haih hingh duqv Ziouv. Daic nyei qaqv yaac maiv haih hingh duqv Ziouv. Da'faam hnoi, Ziouv Tin-Hungh aengx bun Ziouv Yesu nangh daaih, bun mbuo yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv, maaih dorngx kaux, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv weic mbuo laengz nyei waac za'gengh kaux duqv wuonv. Ziouv gorngv Ziouv tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, Ziouv oix guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei zuiz za'gengh duqv Ziouv guangc nqoi. Ziouv laengz waac gorngv mbuo aengx duqv caux ninh yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Mbuo yaac sienx dingc gorngv mbuo haih duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv, weic zuqc Ziouv weic mbuo daic, weic mbuo nangh daaih, zoux ziangx yietc zungv dongh Ziouv laengz nyei waac. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo oix zuqc sienx Ziouv. Sienx Ziouv maaih za'eix longx haic bun taux mbuo nyei maengc. Ziouv nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc, nzunc baav mbuo duqv longx, maaih nzunc baav mbuo yaac buangh zuqc seix hnyouv nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem wuov ndaangc, dongh Ziouv laengz bun mbuo yiem nyei dorngx se za'gengh duqv njien-youh, za'gengh duqv baengh orn. Dongh Ziouv Yesu corc yiem naaiv baamh gen caux ninh nyei sai-gorx yiem jienv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Gauh fatv jiex se zoux mbuoqc horngh nyei sic uix 5000 laanh mienh. Jiex Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic haih zoux bun sai-gorx mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei. Sai-gorx mbuo nzie gorngv, Ziouv longc lingc, Ziouv longc hatc maaz, Ziouv longc qaqv oix mborqv baaic Lomaa baeng liepc jiez I^saa^laa^en Guoqv. Mv baac Ziouv nyei za'eix se maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv gorngv Ziouv oix zuqc mienh nqemh. Ziouv oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Ziouv oix zuqc mienh dorh mingh daix guangc. Ziouv nyei za'eix se maiv zeiz kungx oix dorh Yiutai Mienh biaux ndutv maiv zuqc Lomaa Guoqv gunv, liepc jiez I^saa^laa^en Guoqv. Daaux nzuonx, Ziouv nyei za'eix se oix jiex Ziouv ganh nyei maengc. Ziouv zuqc siouc kouv, Ziouv zuqc daic, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Ziouv oix bungx nqoi yietc zungv zuiz-mienh, dongh zuqc zuiz gunv jienv, zuqc zoux zuiz nyei nouh. Liuz dorh yietc zungv sienx nyei mienh yiem tin-dorngh njang-laangc guoqv, baengh orn nyei guoqv, dongh ndaanc maiv haih dongz nyei guoqv, dongh maiv maaih youh nzauh nyei guoqv. Naaiv se Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv sai-gorx mbuo oix zuqc bieqc hnyouv yaac sienx dingc Ziouv Yesu. Fih hnangv nyei, ih jaax hnoi mbuo yaac oix zuqc sienx Ziouv. Mbuo sienx Ziouv maiv zeiz gorngv mbuo maiv zuqc butv baengc. Mbuo sienx Ziouv maiv zeiz gorngv mbuo maiv zuqc daic. Mv baac mbuo sienx Ziouv, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv maaih za'eix longx haic bun taux mbuo mouz dauh sienx nyei mienh. Yiem mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo hingh jiex zuiz. Yiem mbuo sienx Ziouv daaih, Ziouv oix bun mbuo hingh jiex mienv. Yiem mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo ziouc zipv duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh Ziouv daaih wuov norm hnoi, mbuo ziouc duqv maaih buonc yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Ziouv Yesu Giduc dorh ziangh maengc bun yie ganh Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem haaix ndau fai zoux haaix nyungc, Ziouv nyei buoz-ziouv ken jienv yie mingh. Maaih deix ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih deix buangh zuqc youh nzauh gamh nziex, maaih deix buangh zuqc njien-youh orn-lorqc. Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie. Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv ganh jienv orn-lorqc jauv mingh. Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie tov Tin-Hungh dorh jauv yie mingh. Maiv gunv se yiem haaix norm deic-bung, buangh longx fai ciouv yie zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh daan daan goux yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leih nduqc youh nzauh kuonx kouv, weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh mbuo, yietc liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie. Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv ganh jienv orn-lorqc jauv mingh. Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, gorngv taux gan Ziouv. Da'faam ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv se gorngv taux siev ganh. Ziouv nyei waac yiem 23 yiemc gorngv jienv mingh. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh. Hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo nyei maengc zuqc zuiz longc, mbuo nyei maengc zuqc zuiz gunv jienv, zoux bun mbuo nyei maengc waaic jienv njiec, zoux bun mbuo nyei maengc zieqv maiv duqv zien leiz haaix nyungc longx haaix nyungc waaic. Liuz maaih yietc dauh baengh fim nyei Ziouv, maaih yietc dauh zien leiz nyei Ziouv, se dongh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu daaih taux, bun mbuo mouz dauh buatc taux mbuo ganh zoux nyei sic yietc zungv waaic, yietc zungv maiv benx. Setv mueiz mbuo zoux nyei yietc zungv gong-zinh dorh bun mbuo zuqc mietc, dorh bun mbuo zuqc daic hnangv. Liuz Ziouv Yesu weic mbuo koi diuh siang-jauv, dongh duqv njoux, dongh mingh tin-dorngh nyei jauv. Heuc mbuo maiv dungx yangh loz-jauv aqv. Oix zuqc lamz bieqc dongh Ziouv koi nyei siang-jauv, lamz gan jienv naaic mingh, ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv mingh. Ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax se mbuo guangc jienv mbuo ganh nyei loz-maengc. Mbuo nyei loz-maengc maiv benx, oix zuqc guangc mingh. Oix zuqc zipv Ziouv Yesu bun daaih nyei siang-ziangh maengc, bun mbuo ziangh ei jienv Ziouv oix nyei maengc, bun mbuo ziangh ei jienv Ziouv njaaux dorh nyei waac, liuz mbuo nyei maengc ziouc gan jienv Ziouv mingh, mbuo ziouc haih mingh duqv taux njien-youh orn-lorqc guoqv. Liuz dongh mbuo nyei jauv mingh, Ziouv gorngv mbuo oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, se oix zuqc guangc dongh mbuo nyei loz-maengc, dongh mbuo nyei loz-waac, dongh mbuo nyei loz-fiem-fingx, dongh mbuo nyei loz-hnyouv, haaix nyungc maiv benx oix zuqc guangc mingh. Liuz mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo sienx gorngv yaac maaih camv nyungc kouv nyei, aqc nyei, haih daaih nyauv zuqc mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc longc qaqv hingh duqv jiex. Naaiv se ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Ziouv mingh aqv. Dongh mbuo maiv gaengh hiuv taux Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo ziangh ei ganh, ziangh weic ganh. Ih zanc mbuo hiuv taux Ziouv, mbuo sienx Ziouv, mbuo gan jienv Ziouv mingh, maiv gunv mbuo ziangh fai daic, mbuo ziangh weic Ziouv, daic weic Ziouv. Ndaam ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv mingh se mbuo lamz gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec. Ziouv nyiemc ganh zoux faix, mbuo yaac oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Ziouv hnamv maanc mienh, mbuo yaac oix zuqc hnamv maanc mienh. Ziouv guangc lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc guangc zuangx gorx-youz nyei zuiz. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih haih gan jienv Ziouv mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Zanc-sic hec yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kaux Ziouv. Maiv gunv mienh gorngv sienx Ziouv nyei mienh kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yienx jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv daic yiem